Un dydd ar dŵr yn dawel, ar tonnau'n breuddwydio am y tir. Roedd tair llong ar ddeg yn hwylio, ar orffan ei siwrnau hir. A than ei hwyliau sudan, roedd brenin Iwerddon ei hun, wedi mintro'r holl ffordd i Gymru, i briodi'r ferch harddaf un. Priodwyd Branwen y Matholwch, dwy galon yn uno dwy wlad. Ond nid dyna diwedd y stori, mae'r gweddill yn hanes am frad. Draw, draw ymhell dros y gorwel, a harlach o'r golwg yn llwyr. Be Branwen yn deud ei gofyd wrth un dridwy bach fi'n hwyr. Dweud am y boen yn ei henaid, am hiraeth ei chalon dofn, am deimlo'n unig am garchar, am dristwch a dagrau ac ofn. Ac un dydd ar dŵr yn llai tawel, ar tonnau'n breuddwydio am ddoe, hwyliodd saith gŵr a Branwen, am adra i chwilio am hoi. Ac wedi cyrraedd Aberalaw, ochneidiodd Branwen yn hir. Gwae fi om geni, dwedodd. Gwae fi rhag y stori wir. Gwae fi am yr amladdar tristwch. Gwae fi am dagraf ymron. Gwae fi am mai fi yw'r ochos. A ddistrywiodd y dwy ynys hon.